None basohoka ndakumfasha untware buke buke. Nta kuri ngene jo nogaramira ubupfu bwanje, nkaca nagusanga uriko urandira ubupfu. Erega nta n'icyo nari bwakore. Nta kumviriza, jewe ndagaramira ubupfu bwanje. Ndahamagaza nyumba kumi na de quartier na chef de zone aha n'abakuru barashika. Umviriza basi, je nabonye yuko hari ibyo ushaka kuri jewe. Mbariye icyo ushaka ndakiguhe. Urazi ubupfu ukuntu nabugaramiye? Mbere ndakubwire basi, mbarire basi ikintu noguha mugabo undekure. Umvire to ngira mpamagaze de quartier aho se mu karere bakomeye ehe. Yo. Oya chéri, ntacyo twakoze chéri, nta bupfu bwawe yari. Ntabwo yakozeko. Mbwira. Ntabwo yakozeko. Chéri, ntabwo yakoze. Turabe ko atakozeko. Yo. Urampa miliyoni 3. Nazo noronka, nazo noronka. Umvirize, nabonye ko utagira Dodoma, nabonye ntayo ufise, mbo ndafise n'intebe za zindi zimwe nini. N'aya maguse. Byose biriko. Bacha. Gende ndaguhe. Ubupfu no muzi buranzaniye ibintu, tugende. Mugabo. Ama wewe ndaja kuraba ubwo bupfu yuko atabukozeko. Ntabwo yakozeko. Ntacyo nako. Ninasanga yabukozeko, tugende. Yo, none genda umfashe basi ndekura. Ngirente. Basi tugende. Kidumbwe dumbwe charia, kidumbwe dumbwe. Nugende urasa. Kidumbwe dumbwe, kidumbwe dumbwe, kidumbwe dumbwe, sorry Dodoma, sorry Dodoma, kidumbwe dumbwe, kidumbwe dumbwe, sorry Dodoma, yo yo, sorry Dodoma, yes Simba wewe, sorry Dodoma. Nibiki nindurwa? Kidumbwe dumbwe. Erega byabaye. Kidumbwe dumbwe. Ni ibiki ngibi? Ibyo nabyo ni ibiki? Umugabo wawe namufashe ariko arajya ubupfu bw'iwanje. Arimo ararya ubufu? Ego. Wabaye ipusi, wabaye imbwa, wabaye iki? Niko ndavuga, umugore wanje namufashe amaguru ajya ane. Ariko arajya ubumuga bw'iwanje. None ufise ikiyaye kibazo? Mubwire, mubwire ibyo, mubwire anyemereye Dodoma ya Dodoma ho ruryamako nayo nibyo nizo ntebe nayo magufi. None chéri, none ntabimwemereye mugabo chéri, urumva nawe. Umviriza mushinga ntahe, uri umushinga ntahe. Ntubu none ntubona ko Uri n'umushinga? umugabo wiyemera. Cyane gose. Ingo ndaguha ikivunde sha, niba yagiye kurya inyange, ingo ndaguha ikivunde. Wangwikiye? Ndakwereke, ingo sha, ingo ndaguha nanjye. Ubuki bwanje. Nivyo. Yo. Ngabwiye mu nzu yanjye gukuri. Kurya ubufungu ko bwo ari iwanjye. Ahubwo.